Wel, mae'n nos Wener 26 o fis Mawrth. Chi'n barod am yr etholiad? Gobeithio bod chi wedi dechrau meddwl pwy i chi'n mynd i roi y bleidlais o'ch bwysig na iddo fe. Pwy fath o berson chi moyn? Chi moyn rhywun tebyg i rai o hen arweinwyr Slywerdydd? Be se chi'n cael, dwi'n bod chwilio fy mynwyr hyn, be se chi'n cael yr enghraifft Genghis Khan? Beth am hwnnw? Y ddeddegfed ganrif i'r drydedd ganrif ar ddeg. Y Mongol. Chi wedi clywed amdano fe? Chi wedi darllen amdano fe? Na ddyn o chi ddim yn groesi. Ac eto oedd na rhywbeth da yn perthyn do fe, oedd e'n rhoi'r rhyddid crefyddol i bobl, lle roedd e wedi ennill nhw. Neu falle bod hwy, mae'n siwto chi, beth am Mao Tse Tung de? Beth se hwnnw'n sefyll o'r anetholiad nesa i Gymru, i fynd i'r Senedd yng Nghaerdydd, Mao Tse Tung, a'i lyfr bach coch, The Little Red Book. Chi'n gofio pobl yn dod draw a wario ping-pong, maen nhw'n gallu wario ping-pong am ryw reswm, yn arbennig yn China, ac o'n nhw'n wafo'r llyfr bach yma ac yn dweud, mae o dan ddylanwad y llyfr bach coch o'n nhw wedi ennill y gêm. Ydych chi'n mynd chwarae'ch waith am Mao Tse Tung? Fe welwyd newid mewn cymdeithas yn sonar bris miliynau yn marw. Dwi'n mellach wedyn ni, Alexander Fawr, mab Philip, o Macedon. Collodd e ddim un brwydr, a fe sefydlodd ddiwylliant sydd wedi effeithio y byd hyd at heddiw, ac yn dal i wneud. Neu efallai bod chi yn ffansio rhywbeth ychydig bach mwy militaredd, mwy grymus. Wel, na chi de Adolf Hitler. Ddim rhan o fe. A'i syniadau cenedlaethol, a'i syniadau am ryw genedl arbennig, yr arians oedd wedi cael ei llygru gyda pobl arall a cenedlaethau arall, yn arbennig sy'n eisiau fi bwysio ar peth yr Iddewon, wrth gwrs. Ei cyrwch nôl i'n gan bach o sbi, cyrwch nôl ar Harri'r Wythfed, fe glymodd Gymru wrth Lloegr. Act of Union 1536, rwy'n credu. A hefyd yn yr act honno, oedd na gymal yn dweud the Welsh language should be extirpated. Na enwof na dweud rhywbeth fel i gael ei dileu. Wel, gobeithio bod yn edrych lawr a crafu ben, mae'n dal gyda ni hyd yn hyn. Ni ar yn gwybod, dim mae rhai o'n o'ch chi'n gweud, o, mae'r dyn am, dwi'n mynd i sôn am un merch. O rei, dwi'n chi'n gael gweld e. Beth am Cleopatra? Brenhines, nwydus, brydferth, yr aifft, un cyfnod, cyfnod yr Rhufeiniaid. Nôl yn yr Rhufeiniaid, beth am rhywun o Gymru, merch, buddig, bwdica meddai'r rhai, boedesia meddai pob arall, i ni'r Cymru, buddig. A gafodd ei threchu gan y Rhufeiniaid, a gafodd ei lladd ganddyn nhw, a'i dwy merch i treisio, ac yn y blaen, ac yn y blaen, blaen. Beth am hwnnw? I fod yn arweinydd. Swy ferch arall dwi heb feddwl yn fan un o'r. O ie, ger llaw rhyd aman fan hyn, Gwenllian. Gwenllian a rwres cydweli yn ymladd yn erbyn y Normaniaid. Fe gollodd do, a fe dorwyd i ffen i do, a fe laddwyd i merched i do, ond arwein yddes oedd a digon yn perthyn i'w chymeriad i gael pobl i'w chanlu ni. A beth am berch arall wedi'n de? Merch ifanc, merch yn ei arddegau, Joan of Arc. Merch oedd yn dweud bod hi, wel, yn credu bod hi wedi clywed lleisiau, yn dweud wrthi am fynd i arwen y brenin i ennill Ffrainc yn ôl. O, ddwylo pwy? Wel, yn cymdogion ni, rwy'ch gweithio nhw, y Saeson. A fe yn y diwedd, fe dalwyd hi, fe trysglwyddwyd hi i ddwylo'r Saeson, a be nilon nhw? Chyhyddo i fod yn wrach yn witch, a'i llosgu hi farwolaeth. Beth oedd oedran ni? 19. Ddilynech chi feddwyn. Dyn ni'm yn gwybod beth yw cefndir lot o'r bobl mae sy'n sefyll. Beth yw nhw? Pwy yw nhw? Beth yw i arferion nhw?
beth yw syniadau nhw, beth yw cryfderau nhw, beth yw gwendidau nhw. Rwy'n mynd i sôn am un, chi'n gwybod bod fi'n dofyn yn wrth gwrs. Rwy'n mynd i ddod at un arweinydd. Oedd yn calw, yn cael ei alw yn drunk a glutton. Chi'n gwybod pwy oedd e? Ie, chythari, Iesu Grist. Na beth oedd i elynion yn ei alw fe. Oherwydd oedd e'n licoi win, iawn. Oedd e'n licoi fwyd, iawn. A dyna ddigon oedd y gylynion eisiau i geisio parddio'i enw fe. A meddai Iesu hunan, oedd e'n galw hunan y mab y dyn. Mab y dyn wedi dod ar un yfed ac rwy'n bwyta a mae'n galw i yn glwth ac yn blan. A wedyn meddai fe, daeth Ioan bydyddiwr, oedd e'n yn yfed, oedd e'n bwyta, a be wedon nhw amdano fe? Bod y diafol yn perthyn iddo fe. Fod rwy'n mynd nôl at y Crist, fi'n credu bod allta fi ddilyn y Crist ar rhai o'r bobl yma. A licen yw bod pwy mor bell mae'r bobl yma sy'n sefyll i'n cynrychiol i ni. Pwy mor bell mae nhw'n dilyn y Crist. Pwy mor agos mae nhw yn byw i'w safonau fe. Dwi'n credu bod eb yn y byd yn byw yn llwyr o safonau fe. Wel dwi ddim beth fyna. Rwy'n trial yn methu rwy. Rwy'n beth allaf ar ohono chi da fi. Ond rwy'n credu bod y pethau yno fe fod yn arweinydd. Arweinydd oedd yn iachau, nid lladd, neud yn fyw yn lle gwneud yn farw, un oedd yn byw beth oedd e'n ddweud, nid gwnewch chi beth dwi'n ddweud, nid beth dwi'n neud, nid na'r math o arweinydd, ond un oedd yn gwneud beth oedd e'n ddweud, beth wedodd wrtho ni angorchymyn i chi'n gofio, angorchymyn i rwy'n eich gorchymyn chi, I command you, nid rwy'n ligach yn eich nag, rwy'n eich carwch eich gilydd. A fe garodd, fe'n carodd ni. Ar yn edrych yn glas, fydd mae'n siafo yn y bore, meddwl, diw, garodd e dyd e boi. So e mor ysodd e'n iri ci, nid y garu di, sy'n lot o siap arna ti'n glas na. Fe'n carodd ni. Dyma'r weinydd. Fe'n cofio pan mae'n blant bach beth yn Saesneg wedi. Follow, follow, I will follow Jesus anywhere, everywhere, I would follow on. Chi'n gwybod? A mae cwpl o bethau'n Gymraeg fi, ond rwy'n mynd ngofi ar y funud. Felly rwy'n awgrymu i chi nawr am yr Pasg yn dod. O ie, cofiwch roi clocau ymlaen o Safori. Edrych ymlaen at yr haf. Chi'n colli awr o gwsg yna fe, felly gawn ni fwy o hael. Fi'n gofyn am Dduw i'ch bendithio chi. Chi ddewis arweinydd fydd yn arwen Cymru i le o dan nefedd a diogelwch yn y dyfodol sy'n blaen. Felly, bendith arnoch chi, gadwch yn saff, a newch yn siŵr eich bod chi'n cael ar y jam, pob bendith.